Bo chini Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni hambai mai ya phai ou. Tini yo bo nrao ni buskang wo sapap tang phnuh ye toimo khe bo dei se East West College Bengaluru ni sapap tang se. Bo Bengaluru ni top 10 college ni bsing yo keha se. Are mi boro wo thanng ye snuh nai hing khe, brekhe ye thanng nai, buktui dei thanng nai, sbo bai krunglai nai, aboro no tui ye chung sraha kauma salai nai. Are pho abo ni skang wo phai di chung sisa boro ni sapap tang no naikhouh ye lalaigra na. Abo sapap tang naipaimo ni yakgu wo srai srai sakhouh ye khnari nai. Bkha wo thanng ye snuh ni mchu ou, himba are pho rangkho poicha kroi. Akhe rangkho poicha tongphi pho lama mai ya ong ye thanng ye snuh mai ya. Abo dei khe ong ye tongnai gbangma chini takhu mkhu ha no phaiyong tongmai ou. Are mi aboro ni bo panda wo rangkho poicha kroi rao brekhe thanng ye snungkhouh nai, akhe ro wo thanng ye snungkhouh ye pai ye phai khe sasaoh ni career brekhe ong ye thanng nai, aboro no tui ye nrao ni buskang wo tuibi ye tong ou, bodei kaham opportunity lama klái bai bodei ma snungkhouh ye phaimani opportunity no tui ye nrao ni buskang wo phai ye tong ou. Being ni baithang wo le GNM, BSc Nursing, akhe pharmacy rao snungnai gbangma no ongpai ha. Himba chini baithang ni bsing yo le taoh wo pho yaksoi kái ye tuke lamaimo kho se. Tma ong mi, are ongphi, abo le tre mungha pho ya. Kroi ongmo bai kaya chuh ya ongmo ni baoh ye se. Are ong mi no taoh wo class 12 pass khe painai rao shortcut lama baihso dei sasaoh ni career snam khouhlai yagnaima khupo tuibi ha. Abo khe bodei se keha central ni scheme dei yo snungkhouhmai ou. GNM course ni baoh ye rang ri ye snungmai ya khe guarantor kroi yo SBI bank ching yo study loan lakhouh ye snungmai ou. Abo khe college wo je nangmo suh jora direct college wo no rang transfer ong ye nai. Nangmo ni bara khoha pho nung mai ya, akhe khauha pho kasuh ya khe ye pho ong ya. Je nangmo jora wo se bank to college direct transfer ong nai. Sasaoh ni rangkhou poicha sphai ya ye snungkhouhpai khe, course complete ongpai khe, nung no Bengaluru wo, are ya khebu West Bengal wo job offer khe yag nai. Je nung khe ni mchumo wo no nung job khe mai nai. Per month wo 30 to 35,000 khe ye job no nung khe ye tongmai nai. Abo no kar ye pho Tripura wo nung job khe ni mchu khe IGM, Hapania, akhe tre tre hospital rao wo part time job nung khe mai nai. Abo dei no government ni job interview la hing yag khe arphuh wo pho nung stao sing yo no aro pho risoing ye job khe yag naimani opportunity lama banduh khe ye lama bara dei hing ye nung job borsi tham ni yakgu wo yachaoh mai nai. Nung snung tong phuh wo nini per year wo rupees 70K, 70,000 to 75,000 scholarship mai nai. Abo scholarship no le nung tma khe nai, nini mchumo dei kheno samung wo phnang mai nai. College wo le ri ni nang ya, already bank se ripaimo ong mi. Skang skang rao wo gbangma bodei GNM snungnai hing ye thanngnai rao tong ou, himba bodei facility akhe opportunity mai ya. Tma ong mi hing khe, bo scheme le baihkhouhmo, taoh wo se baihkhouhmo ong mi. Skang wo snungnai rao khe sasaoh ni rang 20,000 are khe ba 30,000 rao admission ni baoh ye ma ri ou. Abo ni yakgu wo khe je scholarship maimo pho uchih college wo fees ma rilaiphi ou. Abo bai kasuh ya ong khe sasaoh ni rang pho no ma rilaiphi ou. Himba taoh bo lama ni deing yo ong khe snung tong phuh wo le tension kroi khe ye nung snungkhouh ye phaimai nai. Bodei samung no tangkhouh lamai ya ong tongnai rao tini khnaih ni bsing yo krunglai di, chini official team bai screen wo number ri ye toingmo wo krunglai mai nai. Bono kar ye pho tre sini mchu khe call are ya khe ba WhatsApp deing yo krung ye srai srai khe kauma salai ye bchikhouh ye lamai nai. Bodei nangmo kautma si ya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai.